matutudo a panyempo, ti posible a panagpangato ti risgo, a pataoden ti dengue ken leptospirosis. Kuna ti Provincial Health Office, dagitoy ti gagangay a viral infection, tunggal pa nagtutudo. Maibasar iti record, 140 ti naibaldit a kaso ti probinsya, iti first semester, wenno manipod Enero, aging gabulan ti Hunyo ita atawen. Nabababa nga amang numaidasig ti 399 a kaso iti napalabas atawen, manipod metlaeng iti nadakamet a bulan. No kasto nga panagtutudo from January to kanirugrugida nga agpatao blanda. Tapos jay 4 o'clock habit kanayon da nga iririing kadagiti barbarangay tayo. 4S tayo. So search and destroy, self-protection, seek early consultation, can support spraying or fogging tayo. Iti ti bangged, tubo, luba, manabuken sa lapadan, tinakitaan ti kaaduan a kaso ti dengue. Idilaeng napan abulan ti Enero, ada dengue outbreak iti barangay Dilong Tubo Abra, ken nakay maldi ti 25 a kaso. Iti bilang a 140 grade school ti kaaduan kadagiti kaso. 1,200 ti learners iti Bangad West Central School, ken daytoy iti mabigbig nga daan kadakalan nga elementary learners. Manipod tawen 2022 agingga iti agdama, awan ti kaso ti dengue ti pagadalan. Adamot dagiti programs ti eskwela to prevent di pa nag-spread ti dengue. Actually, napang kami pa dimawat di DOH, ti dayi powder, imimix mi yan ti danong nga pagpatay ti kiti-kiti. And then, nakadawat kami pa yung dagiti moskitero nga para di classrooms nga anti-dengue lang. Ada di uplan taob ko namin nga programa ti munisipyo actually day ti tanga may taob amin nga bote, amin nga mabalin nga pagyanan ti water. Agraman pilid. Dagitoy pilid nitoy ket naikan ti daga dagitan. So nga kan nga pagyanan ti lamok. Awan met ti naimaldit a mortality case seknan ti dengue ti probinsya. Iti biyang ti leptospirosis, manipod 37 a bilang ti naglabas atawen, bimabaday toy ita, agingga iti may salaeng a kaso ti first semester. Bimabatatata hanpay unay nga panagtutudo. Dahito case tayo kat may nga farmer. Diyan ti panaglublub nak dahil kataltalunan. Ngem agpada ti napalabas ken ita atawen, aman nalon ti nakaptan ti nasaong nga impeksyon. Agtutuloy ti palagip ti PHO tapno mapreventaran ang makaptan ti nasaong nga impeksyon. No, dati open wound tayo, wano sugat tayo, tapos na limusong tayo diyan ti dati isbutid moton wano rat. So dahil masupsup na, so dahil ti pagrugyan na naman. Numalpas na nga po ti talon, dapat agdigos da. Tano ti kasta may katdagi jay rugit. And then, numabalbalin ko no lumusong da, agbutas da. Uray no sino nga tao, farmer manunuhan, dapas nakabutas da, wano protective clothing. Tamno handa ma-exposure iti flood water. Kabayatan na, 0 case ti probinsya, seknan ti COVID-19, kalpasan anakay maldit ti Baguio City, ti 41 COVID-19 case. Palagip ti PHO, ti panagusar ti face mask, nang runa no daan uyek ken panateng, panagbugo iti ima, ken panagusar iti alcohol, proper ventilation, panaginom ti danom ken vitamins, ken da dumapay. Jessica Boreta, Balitang Solid North.